Yella di lemtel, qqaren-ak, am ttejra umi ɣlin wafriwen. Ttejra umi ɣlin wafriwen, yella di lemtel, akka i s-qqaren, am ttejra umi ɣlin wafriwen. D lweqt i d-yewwḍen. Ẓram di lexrif neɣ di l'automne neɣ deg uweǧǧiben, ki s-neqqar normalement. Nekni d ayen i ɣ-yeḍran ass-agi. Iḥun Rebbi mazal aẓar deg-neɣ. Donc ad d-metleɣ kan belli aqbayli ass-agi d ttejra ɣlin-as wafriwen, axaṭer tewweḍ-d ccetwa neɣ yewweḍ-d lexrif. C'est normal, kkset aɣbel. Ad neṣber ciṭuḥ. Iḥun Rebbi kan aẓar n ttejra neɣ aẓar n uqbayli mazal-it yella, xas akka zéro kabyle. Ẓram, qqaren-ak yella l'atterrissage. L'atterrissage, ma akken ara d-terseḍ ar lqaɛa, yella l'amerrissage. L'amerrissage, ma akken ara d-terseḍ ar lebḥer. Nekni ass-agi ners-d ar l'amerrissage. Ass-agi aql-aɣ di tlemmast n lebḥer. Yewɛer ma tiliḍ di tlemmast n lebḥer. D acu, iḥun Rebbi nessen ad nɛum. Nessen ad nɛum, neḥfeḍ lɛum, nekker-d deg isaffen, nesɛa lebḥer, nekker-d deg iɣeẓran i tmedwa, ad nessen ad nɛum. Ɣas akka l'amerrissage i d-nufa iman-nneɣ. Kan ad teẓrem ccix lǧameɛ-nni i d-wwin i la JSK, ara yettgalla deg-neɣ, ad k-iqqar ur ḥwaǧeɣ ara akk ad d-thedrem di les réseaux sociaux ɣef JSK, neɣ mulac ad ken-awiɣ ɣer lḥebs. D awal-agi i d-yenna, nek vous prenez vos responsabilités. C'est-à-dire, la JSK tuɣal n ccix lǧameɛ Ǧaɛfer Ayt Lmulud, axab war aṭeḥḥan afuḥan. A wen-iqqar, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-tadrem JSK di les réseaux sociaux neɣ di Facebook. A wen-iqqar, ḥaca netta d Nnahar, d Lḥayat, d Lmeqruṭ, d Baqlawa i izemren ad d-hedren ɣef JSK. Nekni ur nezmir ad nehder ɣef JSK. Nekkini ad s-d-iniɣ yiwen wawal i wayt, ad s-d-iniɣ yiwen wawal i Ǧaɛfer-agi. Qqim fell-as. Wallah ma tɛawdeḍ-as i JSK, ara akken i d-tkecmeḍ, ara teffɣeḍ. Tkecmeḍ s la police, ad teffɣeḍ s la police. Ka k-d-iniɣ, qqim fell-as, JSK ur k-id-tṣaḥ ara. Mačči d kemm ara yekksen JSK, mačči d kemm ara yekksen JSK. JSK ad d-tuɣal ar ifassen-nneɣ ass-a neɣ azekka. Yiwet am kemmini, ad tettmenasiḍ lɛibad, ad tettmenasiḍ les supporters, ad tettmenasiḍ les supporters, ay yiwen uṭeḥḥan, ccix lǧameɛ afuḥan, ay yiwen ubaṭar, ɣef JSK ur d-nhedder ara fell-as deg winat, di Facebook, kul ass ad heddreɣ ɣef JSK, ayen ruḥ ad tefkeḍ. Ruḥ ad tefkeḍ, ruḥ ar procureur-agi i k-d-yefkan registre de commerce, in-as ad d-iqqar Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tefkeḍ. Ruḥ ad tefkeḍ kečč d procureur-agi, le juge-agi i wen-d-yefkan la grosse-agi. Neɣ i wen-d-yefkan akk lekwaɣeḍ. In-as i ccix, in-as i lmir-nni-nwen, lmir-nni n centre d'Alger ukud i d-teddam, Ɛebdelḥakim Beṭṭac-nni, in-as ad k-iqqar Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tefkeḍ ula d kečč. Donc, acu ad d-yawin lmir de centre d'Alger JSK? I keččini a lmir Tizi Wezzu, ur tesɛiḍ ara le droit ad d-tneṭqeḍ? Ha? Neɣ ula d kečč ttewɣen-k? Neɣ maca ur tettruḥuḍ ara ar lɛaṣima? Ha? Maca ur k-ttaken ara parking dinna ad teggariḍ? Amek? D acu d-yewwin? Ay keččini anda telliḍ? Axi JSK Tizi Wezzu. Normalement, d lmir Tizi Wezzu ara iruḥen. Ad iddu d yir iẓẓan, ad iddu d ccix lǧameɛ-agi. U yerna lmir Tizi Wezzu yettili-yas i Ǧaɛfer Ayt Mulud. Ayen ulac-it? Ayen ulac lmir Tizi Wezzu ar JSK? Pourquoi? Ayen d lmir n centre d'Alger ara d-iruḥen ar JSK? D acu, acuɣer? D acu lfayda i yesɛa lmir d'Alger? Le maire d'Alger, acu t-id-yewwin ar la JSK? Ɛebdelḥakim Beṭṭac, ay azger, ay aɣyul. A teččur dinna, tesɛiḍ Muludiya, tesɛiḍ CRB, tesɛiḍ Lḥerrac, tesɛiḍ Lqubba, tesɛiḍ Lusandi, ur terwiḍ ara? Ruḥ ad teččeḍ ar widak, neɣ ulac ara k-d-fken. Tufiḍ-d akraren. Tnehreḍ-d akraren syenna, tewwiḍ-ten-id ar JSK, teddiḍ-d yid-sen, tɛawneḍ-ten akk dinna. Ay yiwen ccmata, ay yiwen rrxis. Ma d kemmini a Ǧaɛfer Ayt Mulud, nekk ad k-d-iniɣ ad tefkeḍ. Mi ara yi-kksen JSK ur d-heddreɣ ara fell-as. Wi JSK anda ara tiliḍ keččini, JSK ad tḥekmeḍ keččini, ma d ibeccan ad tt-ttbecciceɣ. Mačči d lehdur ad d-heddreɣ fell-as. D ibeccan ad tt-nettbeccic. Tfehmeḍ neɣ ala? Mi ḥader ad s-teqqareḍ ad k-tdum. Wellah ma tdum-ak. Ay yiwen rrxis, wellah ma tdum-ak. L'hélicoptère i iɛeddan dagi, sbiṭarat-agi nesɛa akk dagi, sɛant, chaque sbiṭar yesɛa un tarmac, yesɛa anda ttrusunt les hélicoptères, ttawin-d imuḍan urgent neɣ acu, neɣ un accident akka, l'autoroute, l'hélicoptère ayen i d-yettawin, wagi d arraw n Ɛisa wigi. Kul ur ttaǧǧan ara lɣaci-nsen, arraw-nsen, arma mmuten, ara awḍen les pompiers neɣ ara taweḍ l'ambulance. Wagi uqbel ad yemmet, l'hélicoptère ters. Voilà, wagi juste kan entre parenthèses. Ay atmaten, ay Iqbayliyen. Muqlet tura arraw n leḥram d acu xedmen ddula tafuḥant. Wwten amek ara awin Ferḥat, ils n'ont pas réussi. Ils n'ont pas réussi. Tura, atan ruḥen, wwin-d yiwen, pourvu qu'isem-is Mhenni. Mmi-s n Ferḥat Mhenni, ruḥen wwin-t-id, rran-t ar lḥebs. Sufyan Mhenni. Ay Iqbayliyen, ad tqeblem akk tigi? Sufyan Mhenni-agi mačči d Ferḥat. Sufyan Mhenni-agi, c'est un père de famille, c'est un citoyen tranquille. Ça veut pas dire imi isem-is Mhenni, neɣ imi isem-is Mhenni, dɣa dayen d amakist, neɣ mačči d... Non, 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 non. Agi d tamuḥeqranit ay atmaten. Ilaq ad nekkret. Ilaq ad nekkret, ilaq ad nmarcit. Xas la transparence, axaṭer ẓriɣ ur nezmir ara nekkni i la violence. Awal nniɣ-awen-t-id. Nekkni am ttejra-agi umi ɣlin wafriwen, meɛna aẓar yella. Yella toujours ad d-ileqqem, kkset aɣbel. Akk ayen i ɣ-sserɣen, ayen i ɣ-xedmen ad d-yuɣal ay atmaten. Donc 15 jours, c'est prévu la pluie. Di la wilaya n Tizi Wezzu, Bgayet, Tubiret, akka 15 n yum. Yenna-d Monsieur Google comme quoi ad yili ugeffur. Ad yuɣal ad d-ikker lḥal. Yerna même la température, a wen-iqqar, ass-agi 29 degrés di Tizi Wezzu. À partir de demain, ad tṣubb qaf. Fiḥel ṣṣalat n ccyax lǧameɛ, fiḥel kullec, ur neḥwaǧ ara urḍan-nsen. C'est bon. Illa netta ara ɣ-d-yinin, netta ɣ-d-ittmalen, netta d netta i d avenir-nneɣ, d netta i ɣ-d-iqqaren kullec. Donc, ay Iqbayliyen, ara tettwalim les mouches électroniques yeččur. Neččur d les mouches électroniques. Yerna parmi eux d Leqbayel. Ar ass-a n wussan jamais yergem-iyi-d waɛrab. Ar ass-a n wussan jamais yergem-iyi-d un arabe musulman. Ar ass-a n wussan ḥaca Leqbayel i yettdifundin Rrasul, i yettdifundin ula ad iddifundi yemma-s tameslayt-is, ad yettdifundi Muḥemmed bu tlawin, Muḥemmed apidufil, ula ad iddifundi Jugurtha, Masinisa, amezruy-is, ad yettdifundi Abu Ɛemmar, Abu Yeɛqub. Inɛel ddin Ṛebbi, ma d kunwi d lɛibad, a yir ssekka, a yir ccmata. Ẓriɣ belli les repères ruḥen-awen. Je sais qu'aṭas n Leqbayel umi ruḥen les repères. Mais les repères-nwen d Ḥmed Aberkan, les repères-nwen d Lwennas Meɛtub, les repères-nwen d Ferḥat, les repères-nwen d wigi akk ixeddmen les lives iqeddcen, les repères-nwen d wigi yettkafaḥen di Stalingrad neɣ di République akk ttɛawanen, les repères-nwen d JSK, d Mellal, d Ɛibud, d Nasima Ɛebderreḥman, d wiyaḍ irkelli yekkaten ɣef teqbaylit, yettazzalen ar tudrin, itetten seksu. Wigi d les repères-nwen ay atmaten. Ma yella tɛerq-awen, tuɣalem ar Muluxya, mmektit-d kan Mellal, mmektit-d seksu, tuɣaleḍ ar teqbaylit, tuɣaleḍ ar laṣel-ik. Mmektit-d abernus, lbernus n Ferḥat, mi ara yewwet abernus, neɣ n Mellal mi ara yewwet abernus, wigi, mmektit-d kan wigi, mmektit-d Lwennas Meɛtub, mmektit-ten-id, ahat les points de repère-inek ad k-id-uɣalen. Ur zmiren ad k-ɛerqen les points de repère, aṭas, aṭas i nesɛa. Muqel Ɛmiruc, muqel Ɛebban Remḍan, muqel aṭas, mačči yiwen, mačči sin i nesɛa d les repères. Ma ruḥen-ak les repères, xeṣر-iten akk wigi, mmekti-ten-id akk wigi. Ma ulac akk, ma ulac akk, ma ulac akk, mmekti-d kan d acu yexdem deg-neɣ Bnu Nafaɛ. Dɣa dinna ad d-takiḍ, ad d-tuqs, ad d-tafeḍ les repères-inek. Mmekti-d Dihya, gezmen-as aqerru. Mmekti-d, ur tessineḍ ara ad teɣreḍ, ad k-nesseḥfeḍ. Tbeɛ Ḥmed Aberkan, tbeɛ Agawa, tbeɛ Lbaz Idurar, tbeɛ Aferciḍ, tbeɛ Itri, tbeɛ winna Samyu. Ad tuɣaleḍ, ad uɣalen les repères-inek. Ay Iqbayliyen, ad nettberriḥ, ara nettɛeggiḍ. Ur yettqerriḥ ara uqerruy-iw mi ara ttɛeggiḍeɣ i kunwi, yettqerriḥ-iyi uqerruy-iw mi akkenni ara ilin wid ur d-nesmeḥsis ara, ur d-nsell ara. Mi akkenni ara afeɣ des commentaires deg Iqbayliyen ur sɛin ara akk, ur sɛin ara umi qqaren, ur sɛin ara abrid. C'est des commentaires qui n'ont pas de route. C'est des commentaires ur nesɛi ara azal, ur sɛin ara lqima. A xuya, diri-yi nekkini. Xdem ayen ak-iniɣ, ur xeddem ara ayen xeddmeɣ. Yella lemtel, neqqar-it, xdem ayen ara k-iniɣ, ur xeddem ara ayen xeddmeɣ. Xaṭer ahat ayen xeddmeɣ, bla Ṛebbi ma tzemreḍ-as. Wellah ar akken i d-wwiɣ akk ssira-inu deg wasmi meẓẓiyeɣ ar ass-a. A lukan ad tiliḍ d Ḥmed Aberkan, wellah lɛaḍim ar tenɣeḍ d iman-ik, ar tessuicidiḍ. Deg wasmi d-luleɣ ar ass-agi, ar ass-a n wussan, mazal ara ttkafaḥeɣ, mazal-iyi di le projet-inu, i yi-d-yefka Ṛebbi-inu nekkini, i yi-d-ixdem Ṛebbi-inu, neɣ i yi-d-iceggeɛ wid i yi-izedɣen, xdem akka, lḥu akka, ini-d akka. Ha-t-an ay atmaten, awal-iw ar da, nekk ad sen-iniɣ akk i la diaspora, ḥuddu aḥunnu fell-awen, ad sen-iniɣ akk i wid iḥemmlen JSK, aql-aɣ yid-wen, ad sen-iniɣ i winnat, i ccix lǧameɛ-agi d-wwin akka ar JSK, tiḥessirin, bla Ṛebbi ma kecment ar lestad, bla Ṛebbi-inek, ama d kečč i yeqqimen, aṛukan kabyle ma yuɣal ad tt-isṭebṭeb i lestad, ar tt-tleɛbeḍ, muqel tura ṭṭḥan n arraw n leḥram, ay atmaten, iqqat ad ken-id-smektiɣ, ad teẓrem belli ddewla tamesbaṭlit, imi tufa iqjan ara yeṭṭfen la JSK, iqjan ara irekḍen taqbaylit, iqjan ara yekksen nnif, ara yekksen sser, ara yekksen lḥerma ɣef tmurt taqbaylit. Ahan lestad, ak-qqaren, wwin-as-d, ikumaṣi ara izehher. Lestad ajdid, kumaṣin les travaux. Twalaḍ arraw n leḥram, twalaḍ arraw n leḥram amek gan, ddewla tafuḥant, ddewla tamesbaṭlit, abal lestad han kumaṣin les travaux, imi d-ruḥen warraw n leḥram-agi ara yeṭṭfen JSK, ivoyous-agi. Ad nuɣal ar tinna les Algérois, yenna-yi-d yiwen, a weddi, a Dda Ḥmed, les Algérois, llan irgazen, ur d-nniɣ ara ulac irgazen. Nekk nniɣ-d iqjan Algérois, d wigi, d Mulud-agi, d Yarican, d wid ur nḥemmel ara taqbaylit, d les Algérois yettun taqbaylit, yettun, ttruḥun-d kan i lbexsis, ugin ad ɣ-ɛawnen. Ha-t-a, wigi irkelli, je les emmerde, wa ten-id-regmeɣ, u mazal ten-id-ttergameɣ. Aqbayli ay yilin Alger, ur d-yettmektay ara taqbaylit, ur d-yettmektay ara, qui est contre, qui est pour l'Algérie, qui est contre, qui n'est pas contre les arrestations. Un Algérois kabyle, ur d-nettader ara Lwennas Ḥemzi ur d-nettader ara ugad-agi iḥebsen pour rien du tout neɣ ayen ur ukuren, un Kabyle algérois ara k-yinin le MAK, c'est un d arebrab, wa nekkini wagi ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Donc, ugad-nni, les Algérois kabyles qui sont fiers d'être kabyles, i ɣ-yettɛawanen, i yettɛawanen tamurt taqbaylit, jamais wteɣ-d deg-sen. Kkateɣ-d ɣef iṭeḥḥanen-agi. Voilà, wagi kan c'est un point n zzyada, nsinyal-it-id, bac ur s-qqaren ara medden, Ḥmed Aberkan-agi yedderwec, yessexlaḍ. Ur ssexlaḍeɣ ara, un Algérois kabyle, d mmi-s n tfamilt, iban, un Algérois kabyle, mmi-s n leḥram, iban. Voilà, ha-t-an. Un Algérois kabyle qui est algérien, yettabaɛen adabu amesbaṭli, yettwalin ayetma-s iqbayliyen ttwaten, ttawin-ten ar leḥbus, sserɣayen tamurt, susmen, nekk widak, pour moi, iḥareq ddin n Ṛebbi-nsen. Voilà. D aya kan ad d-iniɣ, tanemmirt, ḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli, xaṭer aṭas, aṭas, les mouches kabyles-agi ɣ-d-ittceggiɛ Tebboune, ttxelliṣen-ten 300 000 par jour, am uṭḥan, après ad ikcem s axxam, ur ittsetḥi, ur ittneḥcam, ad iɛaned d aqbayli, ad ihedder s teqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, normalement ulac acu ttuɣ, d aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ akk Iqbayliyen, ttḥadaret iman-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ tamurt-iw, ḥemmleɣ tamurt taqbaylit. Partajit mes vidéos, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Partajit, partajit, partajit. Jamais nniɣ-t-id, ass-agi ad t-id-iniɣ. Partagez mes vidéos, abonnez-vous à ma chaîne YouTube. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.